hoʻoraʻa ia i tāna mau faufaʻa. I roto i te pātireia, eʻita tātou e hoʻo faʻahou ra e hoʻo mai, nā tātou hoʻi e tanu i tā tātou, nā tātou hoʻi e patu i tō tātou fare, e tē ʻite ra tātou ʻaita e mea ʻino faʻahou ā e vai ra i roto i terā pātireia tā te Atua i fafau mai nō tātou, nō te mea tē haʻapāpū ra te ʻāpōsetolo ē, ʻaita e ʻoto, ʻaita e mihi, ʻaita e māuiuiraʻa faʻahou, e te ʻenemi hopeʻa roa ia, e haʻamauhia i taua mahana ra ʻia hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, te parau ia o te pohe, te parau ia o te pohe mure ʻore. Nō reira tā tātou e ʻoaʻoa nei, tā tātou e māuruuru nei i tō tātou Atua i teie mahana, e riro tātou i te tuatāpapa mai ā te tahi tumu parau rahi nō tātou. Teie nei rā, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te tahi manaʻo pāpaʻihia e Pauro, i roto i te Hepera i te pene 1, mai te peu e nehenehe tātou e rave mai tā tātou Pīpīria, taiʻo mai ia tātou i roto i te Hepera i te pene 1 ʻīrava 14, tē nā ʻō ra ē, e ʻere ānei rātou i te tāvini vārua anaʻe ia, i tonohia ai e tiʻa i te feiā e noaʻa ia rātou i te ʻāiʻa i te ora ra? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te uiraʻa e uihia e Pauro i ʻō nei ē, tē vai ra te mau vārua taʻata, tē vai ra te mau vārua, e tā rātou ʻohipa e haere ʻoia e faʻaʻite i te pātireia o te Atua, e haere ʻoia e hōroʻa i te ora nō te mau taʻata e hiaʻai nei, e nō te mea hoʻi ʻua hōroʻa mai te Atua te parau nō te tiʻamāraʻa i roto i te taʻata i roto i tāna faʻaotiraʻa, pāpū maitaʻi rā, mau taeaʻe, mau tuahine ē, te pāpū maitaʻi rā, ʻua oti, ʻua noho maitaʻi tō tātou parau, ʻua noho tō tātou faʻanahoraʻa nō te ora mure ʻore tei patuhia mai e tō tātou Fatu Ietu Metia, e teie mahana, tē ʻohipa nei te mana o te Vārua Maitaʻi i roto i te mau taʻata atoʻa, e tē ʻāfaʻi nei rātou i terā ʻevaneria maitaʻi, terā ʻevaneria ora, e tā tātou ia tumu parau rahi, tā tātou i te riro i te tuatāpapa i roto i te mau taime tā tātou e ora atu, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau nō teie taime, mau taeaʻe, mau tuahine here, e hinaʻaro ra vau e ani ia tātou ē, ʻia rave mai tātou i te parau a tō tātou Atua, e ʻia taiʻo mai tātou nā mua roa tā tātou ʻīrava mātāmua, tei roto ia i te ʻĀpōtarupo i te pene 14. Faʻaea noa tātou i roto i te manaʻo o te parau tohu, ʻĀpōtarupo i te pene 14, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i te ʻīrava 6. Hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻuʻēraʻa nā rōpū i te rava nei, mai te ʻevaneria i tiʻa i te vairaʻa, ei poro atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. Nō reira, te mau taeaʻe, mau tuahine here, i roto i tā tātou mau tumu parau nō teie taime tā tātou i te riro i te tuatāpapa, e hiʻo mai tātou i te parau nō te here e te aroha o te Atua i tō teie nei ao. E te reira here, e te reira aroha tō te Atua nō teie nei ao, parau mau ʻua faʻaʻitehia te reira i niʻa i te tātauro o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E nā roto i te pohe o tō tātou Fatu Ietu Metia, nā roto i te tiʻafaʻahouraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia, nā te reira e haʻapāpū mai ia tātou i te aroha maitaʻi, i te aroha rahi o tō tātou Atua, tei ʻore e nehenehe tātou ʻia māramarama, i roto i terā maitaʻi rahi tā te Atua i faʻanaho mai nō tātou. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i tā tātou ʻīrava, e tē ʻite ra ia tātou i roto i te ʻīrava 6, e parau teie tā te Atua e faʻaʻite nei i tō teie nei ao, i te parau nō tōna aroha, nō tōna here ia tātou. Teie nei, ʻia hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te tahi parau, mea nāfea paʻi te Atua i te aroharaʻa mai ia tātou. ʻIa hoʻi tātou i roto i te ʻīrava, tē parau ra te ʻevaneria mure ʻore, l'évangile éternel. E ui paʻi ia tātou, e aha paʻi te reira ʻevaneria? ʻO vai te reira ʻevaneria? E nō vai te reira ʻevaneria? Te parau nō vai te reira ʻevaneria, e parau ia vau ē, nō tātou teie nei ao. Terā ia parau i roto i te Ioane i te pene 3 ʻīrava 16, i aroha mai te Atua i tō teie nei ao. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te ao, e ʻere noa ia teie fenua. ʻIa hiʻo-anaʻe-hia i roto i te oraraʻa o te ao, univers, tē parauhia ra ē, ʻua aroha te Atua i te mau ao atoʻa, te mau ao atoʻa, tōna auraʻa, te mau mea o tāna i poiete. E ʻere noa rā nō tātou, terā rā tē haʻapāpū ra te mau pāpaʻiraʻa, ʻāpōsetolo Pauro ia tātou ē, ʻua faʻarahi rā te Atua i tōna aroha, nō te mea, i te vai taʻata hara noa nei rā tātou. Tōna auraʻa ʻua pūai faʻahou ā te aroha o te Atua ia tātou i tō teie nei ao, nō te mea ʻo tātou tei moʻe. Haʻamanaʻo ra tātou i te Ruta i te pene 15, teie māmoe ʻo tei moʻe, i roto i terā 100 māmoe, hōʻē tei moʻe. 99 tei pārahi i roto i te ʻāua, teie hōʻē ʻo tei moʻe, tē parau ra te parabole, ʻua haere roa mai teie tamaiti e ʻimi. E ʻo vai taua fenua, ʻaore rā, ʻo vai terā ao tei moʻe, e parau ia vau ē tō tātou ia ao teie mahana, tō tātou ia paraneta. E ʻua haere roa mai Ietu e pohe i niʻa i tō tātou paraneta, nō te hoʻo faʻahou ā ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻafaʻahou faʻahouhia i roto i te Atua. Terā parau e faʻafaʻahou, terā ia manaʻo réconcilier. Faʻafaʻahou faʻahou te Atua ia tātou, nā roto ia Ietu, i te tātauro. E taʻa ra ia tātou ē, teie titarama tei moʻe, e teie tamaiti haere i te fenua roa, e hōhoʻa anaʻe, e mau tāipe anaʻe te reira nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou te maitaʻi rahi o tō tātou Atua. E te ʻevaneria i ʻō nei, te ʻevaneria mure ʻore, terā ia parau ē, nō tō teie nei ao, tātou tei hoʻo faʻahouhia, e ʻo vai taua ʻevaneria mure ʻore, e parau ia tātou ē, tō tātou ia Fatu Ietu Metia, ʻoia tei pohe, ʻoia tei tiʻa faʻahou mai, e teie mahana, tē tiʻa ra ʻoia i te hōʻē tiʻaraʻa e ārai nō tātou i te vāhi moʻa roa o te tetene i niʻa i te raʻi. Tōna auraʻa tē ārai mai ra ʻoia nō tātou i teie mahana. E ʻua riro ʻoia e pāruru nō tātou i teie mahana. E nō reira te mau taeaʻe, mau tuahine here, terā te vāhi maitaʻi tā tātou e au ʻia māramarama i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua. E ʻaita noa te ʻevaneria mure ʻore i vai noa i roto i te reira manaʻo. E ʻere noa i roto i te parau nō te pohe, eʻita atoʻa i roto i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, ʻaita atoʻa te ʻevaneria mure ʻore i faʻaea noa i roto i te parau tō Ietu tiʻaraʻa i teie mahana e ārai nō tātou, médiateur. E tē tīaʻi atoʻa ra rā tātou, i roto i te parau a tō tātou Atua, te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. E te reira te parau faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia māramarama, tōna auraʻa e hoʻi faʻahou mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E te reira te ʻevaneria, tā te ʻīrava e parau ra ia tātou ē, ʻia poro haerehia i te mau feiā atoʻa e pārahi i te ao nei. Te ʻohipa ia tā tātou e rave nei i teie mahana. Te ʻohipa ia tā teie pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa e faʻatupu ra i teie mahana. Tōna auraʻa, tē porotita nei mātou nō te Atua, tē ʻāfaʻi nei mātou i te ʻevaneria nō te mau taʻata, nō te mea ʻua here te Atua, e tē hinaʻaro nei te Atua, te mau taʻata atoʻa ʻia ʻite i teie ʻevaneria. Mea māramarama maitaʻi tā tātou parau, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i te faʻahuʻahuʻaraʻa o te reira ʻevaneria, mau taeaʻe, mau tuahine, tāʻu ia e hinaʻaro ra e tītau ia tātou, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7. Taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 7 tā tātou ʻīrava, te piʻi-hua-raʻa i te reo ē, mataʻu i te Atua, faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori tātou iāna, tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa atoʻa ra. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, teie tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie nei avatea. Teie tā tātou haʻapiʻiraʻa, tā tātou i te riro i te tuatāpapa, te ʻīrava 7. Mea poto roa, terā rā te faufaʻa e vai ra i roto, e nehenehe tātou e ʻite, e parau ia tātou e māuruuru i te Atua. E vaiiho ia tātou i teie taime, nā te mana o te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou, roto i te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Teie nei, e aha paʻi te reira parau poro tā te Atua e hinaʻaro nei ʻia faʻaʻite tātou i tō teie nei ao? Te parau poro nō tātou i roto i teie ʻīrava, te parauraʻa i te taʻata ē, mataʻu i te Atua. Teie nei, hinaʻaro roa vau e hoʻi riʻi tātou i muri, i roto i terā parau ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻue-ʻē-raʻa nā rōpū i te reva nei. Tōna auraʻa, teie merahi, te aha tāna ʻohipa e rave nei, tē poro nei ʻoia i te ʻevaneria. E ʻere ānei, tē faʻaʻite nei ʻōna i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, ʻo vai taua mau merahi ra, hinaʻaro roa e parau ia tātou ē, e ʻere ia terā mau merahi nō ʻō i pihaʻi iho i te Atua e haere mai e poro i te ʻevaneria, e ʻere te reira. Taua mau merahi i parauhia ra i ʻō nei, terā ia parau ē angelos. Terā parau ē angelos, terā ia mau feiā, e taʻata, tonohia, messager, tōna auraʻa, tātou ia teie mahana ʻo tē fāriʻi ia Ietu, tōna auraʻa, e au ia ia tātou ʻia faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa i teie parau, ʻua māʻitihia tātou. Te parau ia tā Ietu i parau i roto i te Mataio i te pene 28. Teie te mea, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, terā parau ē ʻo vai ʻoutou. Tātou ia i teie mahana, tātou te hinaʻaro e riro mai e mau pipi nā Ietu, e nā tātou te reira tiʻaraʻa. Te tiʻaraʻa o te ʻĒtārētia i teie mahana, tāna ʻohipa, te parauraʻa ia, ʻaore rā te pororaʻa i te ʻevaneria. E aha taua ʻevaneria ra, te parau ra tā tātou ʻīrava nā mua roa, te parau ra ē, mataʻu i te Atua. Teie nei, te reira te taʻo haʻa tā tātou e tuatāpapa i teie hora. Teie nei, e parau ia vau ē, E aha paʻi te auraʻa o terā parau ē, e mataʻu i te Atua? ʻEre ānei, teie nei, e vaiiho anaʻe tātou nā te parau a te Atua e haʻapiʻi ia tātou, e ʻere ia roto i terā manaʻo e te mataʻuraʻa i te Atua, terā ia parau ē, riʻariʻa i te Atua, hein? Te riʻariʻaraʻa ia i te Atua. Non, ce n'est pas l'angoisse et la peur. E ʻere nei terā taʻirururaʻa, hein? E ʻere paʻi terā riʻariʻa e parauhia ra i ʻō nei, terā parau e te mataʻuraʻa ia i te Atua, tei roto ia terā manaʻo ē, e faʻatura i te Atua, hein? C'est d'avoir du respect envers ce Dieu. E te reira tā te ʻīrava hinaʻaro ra e parau ia tātou. Tē piʻi mai ra te haʻapiʻiraʻa mātāmua, ʻaore rā, te parau poro mātāmua o nā merahi e toru, tē piʻi mai ra te Atua ia tātou i teie mahana ē, e au ia tātou ʻia faʻatura i te Atua i niʻa iho i terā tiʻaraʻa, e Atua. Teie nei, e ui ia tātou ē, mea nāfea paʻi tātou i te faʻatura i te Atua mana hope? Tā tātou e te riro i te tuatāpapa. Hinaʻaro ra vau e taiʻo mai i te tahi ʻīrava nā mua roa atoʻa nō tātou, ʻia hoʻi tātou i roto i te Ioane 1, Ioane 1 i te pene 4, 1 Jean chapitre 4, verset 18, ʻīrava 18. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 18 ē, ʻaore ʻo te aroha e mataʻu, e peʻe te mataʻu i te aroha tiʻamau ra. E māuiui hoʻi te mataʻu, ʻo te mataʻu ra, ʻaore ia e maitaʻi roa i te aroha. Tē taʻa ra ia tātou nei, la crainte n'est pas dans l'amour. Tōna auraʻa, ʻia mataʻu anaʻe tātou i te Atua, nā roto i te faʻatura, te reira te mea, tei roto ia tātou i te parau nō te aroha o te Atua. Tē haʻapāpū nei ia tātou ē, ʻua aroha mai te Atua iāʻu te taʻata hara. E nō te aha te Atua, nō te aha tātou e fāriʻi ē i terā manaʻo ē, e aroha te Atua, nō te mea tei roto tātou i terā manaʻo ē, te faʻaturaraʻa ia tātou i te Atua. E te reira te manaʻo mātāmua tā te ʻīrava e faʻaitoito mai ra ia tātou. E ʻere rā i roto i terā manaʻo e te mataʻuraʻa i te Atua, te riʻariʻaraʻa ia tātou i te Atua. ʻAita, ʻaore rā, te rurutainaraʻa ia tātou i te Atua, terā parau l'angoisse. Non, e ʻere te reira te parau te mataʻu. ʻIa hoʻi mai tātou i roto i te hōhonuraʻa o te parau nō te mataʻu i ʻō nei, tē ʻiteraʻahia i roto ia tātou te hōʻē manaʻo faʻatura i terā Atua tā tātou e haʻamori nei. ʻIa hoʻi tātou i roto i te Isaia i te pene 6. Te mau terafi teie e piʻi hua nei. E moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tapaota. ʻIa taiʻo tātou mai te ʻīrava 1 tae mai te ʻīrava 3, tē parau ra te ʻīrava ē, te mau terafi e ono tō rātou pererau. E piti nō te mauʻe, e piti nō te huna i tō rātou tino, i mua i te moʻaraʻa o te Atua, e piti te hunaraʻa ia tō rātou aro, i mua i te aro, i mua i te Atua, nō te mea, mea moʻa te Atua, tōna auraʻa, tei roto te mau merahi i te faʻaturaraʻa i terā Atua mana hope. E te manaʻo ia tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou i teie mahana, roto i te anotau hopeʻa mai te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i te anotau hopeʻa. Tā tātou e faʻahiti ihora i roto i te mau taime i maʻiri ia tātou. Au seuil de l'éternité, te ʻōputa tātou te tau mure ʻore. E ʻua ō tātou i roto i te tau, te anotau hopeʻa i te matahiti 1844, tae mai i teie mahana, ʻua ō tātou i roto i te tau o te aroha, le temps de la grâce. E tē tītau mai nei te Atua iāʻu nā mua roa, iā ʻoe, iā tātou pāʻatoʻa, i roto i terā manaʻo ē, e faʻatura te Atua i niʻa i terā tiʻaraʻa, te Atua poiete, te Atua aroha, te Atua i te mana hope o te faʻatupu i te hōʻē ʻōpuaraʻa faʻaora nō tātou. Nō reira i roto i te Ioane 1 i te pene 4 ʻīrava 18 e parau ē, terā e parau ē, ʻaore ʻo te aroha ra e mataʻu. Tōna auraʻa, ʻaita e aroha i roto i te mataʻu. ʻIa mataʻu anaʻe tātou i te Atua, mai tāʻu parau ia tātou, tei roto ia tātou i terā manaʻo ē, te faʻaturaraʻa ia i te Atua, te hereraʻa ia i te Atua. E ʻia haere ā tātou i mua, i roto i te Tamuera 1, hoʻi roa tātou i roto i te Faufaʻa Tahito, taiʻo mai tātou i roto i te Tamuera 1, 1 Samuel, Tamuera 1, taiʻo mai tātou i te pene 12, ʻīrava 24, le verset 24, 1 Samuel chapitre 12, verset 24. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. ʻIa mataʻu rā ʻoutou iā Iehova, e haʻamori hoʻi iāna mai te parau mau, e mai tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa, e haʻamanaʻo hoʻi tāna i hāmani, tōna hāmani maitaʻi iā ʻoutou i te rahi. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei ē, te neheneheraʻa o teie parau tā te Atua e hinaʻaro ra e parau iā tātou, nā roto iā Samuera. ʻIa mataʻu rā ʻoutou iā Iehova, e haʻamori hoʻi iāna mai te parau mau, e mai tō ʻoutou ʻāʻau atoʻa ra. Tōna auraʻa, tei roto atoʻa i terā manaʻo o te parau nō te faʻaturaraʻa, tei roto atoʻa ia te parau te haʻamoriraʻa ia i te Atua, poiete. I roto i te mau mahana i muri nei, tē piʻi atoʻa nei te tahi mana i teie nei ao, ʻia haʻamori iāna. I teie poʻipoʻi, tē haʻapāpū mai ra te ʻīrava iā tātou ē, ʻia faʻatura tātou i te Atua, mea nāfea tātou i te faʻaturaraʻa iāna, mea nā roto ia i tā tātou haʻamoriraʻa. Tōna auraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori nei, tē parau ra tātou i roto i te Isaia i te pene 6. Tē parau ra te mau merahi ē, e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Sabaota. Tōna auraʻa te haʻamoriraʻa i ʻō nei, tā te mau merahi e faʻatae nei, terā ia Atua tei poiete iā rātou. I roto i te anotau hopeʻa o tā tātou e ora nei, tē piʻi mai ra te Atua iā tāua i teie mahana ē, nā roto i te mataʻuraʻa i te Atua, i roto ia terā faʻaturaraʻa i te Atua i roto i tōna tiʻaraʻa e Atua mana hope, e nā roto atoʻa tātou i te aha, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, te haʻamoriraʻa ia tātou i te Atua. Nō te aha tātou e haʻamori ai i te Atua, mau taeaʻe, mau tuahine? Nō te mea, ʻua faʻaʻore mai te Atua i tā tātou mau hara. Lui seul a le pouvoir de pardonner nos péchés. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, nā vai e faʻaʻore mai i tā tātou hara? Te Atua anaʻe. Mea nāfea te Atua i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara? Mea nā roto ia te toto o tō tātou Fatu Ietu Metia. Mea nā roto ia te pohe o tō tātou Fatu Ietu Metia. Mea nā roto i te aroha rahi o tō tātou Fatu Ietu Metia, tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e parau iā tātou. Teie nei, ʻia haere tātou i mua, e hiʻo mai tātou i te huru o te hōʻē taʻata i te tau o te Faufaʻa Tahito, e hiʻo mai tātou i te parau nō Iopa. Iopa te tahi ia hiʻoraʻa maitaʻi nō tātou i teie mahana. ʻIa taiʻo tātou i roto i te Iopa i te pene 1, ʻīrava 1. Faʻaʻitehia mai i ʻō nei te huru o Iopa. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava i ʻō nei, tei te fenua ra o Uta te hōʻē taʻata ʻo Iopa te iʻoa. E taʻata parautiʻa, e te paiati, e te mataʻuraʻa i te Atua, e te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei ē, Iopa. Te oraraʻa o Iopa, ʻaita atoʻa Iopa i ʻite e aha te ʻohipa o tei tupu i roto i te Atua e ʻo Tātane, tē haʻamanaʻo ra tātou i roto i te mau ʻīrava i muri mai. Tē parau ra paʻi te Atua iā Tātane, mea hea mai ʻoe e Tātane, tōna auraʻa, nehenehe ʻo Tātane e ori haere i roto i te parau o tō tātou univera, cosmos. E, hinaʻaro ra rāua e parau iā tātou i te taime Ietu e pohe ai i niʻa iho i te tātauro, ʻua oti atoʻa te mana hope o Tātane i roto i terā te mana ʻino. ʻAita tōna e mana faʻahou e tomo i roto i te pātireia o te Atua. ʻAita. Nā mua aʻe terā, ʻaita, e ori haere noa ʻo Tātane. Tē parau ra te Atua iā Tātane, nō mea hea mai ʻoe? ʻAita ānei ʻoe i ʻite ē, tōʻu ra tāvini iā Iopa? Pohe haere ai ʻo Tātane. Parau ra ia te Atua, Tātane i te Atua, ʻahani, faʻaruʻe na ʻoe iā Iopa. Faʻaruʻe na ʻoe tā ʻoe tīaʻi pārururaʻa. E ʻite ʻoe, eʻita Iopa e haʻamori faʻahou iā ʻoe. ʻUa ʻite tātou i muri mai, ʻua haere roa te vahine i te parauraʻa ē, faʻaʻino atu i terā Atua tō ʻoe ʻia pohe atu ai. Tē nā ʻō ra paʻi Iopa i tāna vahine ē, fāriʻi noa ānei ia tātou i te ʻino ʻeiaha te maitaʻi, nā, ʻino ʻeiaha te maitaʻi? Tē taʻa ra iā tātou i ʻō nei, ʻua fāriʻi Iopa i terā huru oraraʻa tāna i ora mai. Tē haʻapāpū mai ra rā tā tātou ʻīrava i ʻō nei, te vāhi maitaʻi e vai ra i roto iā Iopa, taʻata parautiʻa teie. Taʻata paiati teie. E taʻata tē mataʻu i te Atua, e taʻata atoʻa tē faʻaruʻe i te ʻino. E aha ia te auraʻa o teie parau nō tātou i teie mahana? E aha ia te haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tātara mai i roto i te oraraʻa o Iopa? Tōna auraʻa, mea faufaʻa te oraraʻa paiati, mea faufaʻa te oraraʻa parautiʻa, mea nāfea rā te reira mau maitaʻi e fānaʻohia e Iopa e tātou i teie mahana, terā ia tāʻamuraʻa tō tātou i roto i te Atua, la foi en Christ. tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia. Nā Ietu Metia e haʻaparau tiʻa ia tātou, nāna atoʻa e faʻariro ia tātou e mau feiā paieti. E hau roa atu, nā te Vārua Maitaʻi e tauturu ia tātou i te mataʻuraʻa i te Atua, e tē parau ra vau ē, ia tātou i te mataʻuraʻa i te Atua, te faʻaturaraʻa ia i te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e Atua mana hope. Te mataʻuraʻa ia te Atua, te hōroʻaraʻa ia te taʻata i te hōʻē haʻamoriraʻa i te Atua, nō te mea ʻua faʻaʻore mai ʻoia i tā tātou hara nā roto ia Ietu Metia. E te toru o te maitaʻi e vai ra i roto i te parau o te mataʻuraʻa i te Atua, terā ia te pae hopeʻa o te ʻīrava. ʻIa riro tātou i te mataʻu i te Atua, tē parau ra te ʻīrava ē, faʻaruʻe tātou i te ʻino. E ʻere ānei, c'est d'abandonner le mal, c'est de se détourner du mal. E nā te reira e faʻaʻite mai ia tātou ē, nous avons du respect vis-à-vis de ce Dieu. Tē vai ra tō tātou faʻaturaraʻa i roto i terā Atua moʻa. Mau taeaʻe, mau tuahine, te manaʻo ia tā tātou e parau ra i ʻō nei, te manaʻo ia tā te ʻīrava e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, mea nāfea tātou i te faʻaturaraʻa i te Atua i te anotau hopeʻa o tō tātou oraraʻa i teie mahana. Faʻaturaraʻa, faʻataeraʻa i te haʻamoriraʻa i te Atua nō te mea faʻaʻore mai ʻōna i tā tātou hara. E tē parau ra te ʻīrava ē, haʻapaeraʻa ia i te ʻino, te haʻapaeraʻa ia i te hara. E te haʻapaeraʻa i te hara, nā roto i tō tātou pūai, tō tātou māramarama, e ʻite tātou e upoʻotiʻa. E ani ra rā tātou i te Atua e tauturu. E ani tātou ia Ietu Metia e tauturu. E ani tātou i te Atua ʻia pārahi mai te mana o te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. E ʻia hoʻi ā tātou i roto i te tahi manaʻo tā Iopa i faʻahiti, i roto i te pene 28, ʻīrava 28. Job chapitre 28, verset 28. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e ʻua nā ʻō aʻera, ʻāreʻa te taʻata nei, inaha, ʻo tē mataʻu i te Fatu, ʻo tē paʻari ia, e tē faʻaruʻe i te ʻino ra, ʻo tē ʻite ia. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, la crainte du Seigneur, c'est la sagesse. Terā. Mataʻu anaʻe tātou i te Atua, faʻatura anaʻe tātou i te Atua, tei roto ia tātou i terā paʻari. E ʻere terā paʻari i niʻa i te fāito matahiti. Paʻari ra i roto i te feruriraʻa, paʻari i roto i te faʻaotiraʻa, paʻari i roto i tō tātou tupuraʻa i roto i te Atua. Te reira te paʻari o tā te Atua e hinaʻaro, te paʻari ia tā te Atua e hōroʻa i roto ia Iatopa, te paʻari atoʻa tā te Atua e hōroʻa i roto ia Iatopa, i roto ia Iotefa, e te paʻari atoʻa tā te Atua e hōroʻa i roto ia Toromona. E tei roto anaʻe tātou i terā mataʻuraʻa i te Atua, faʻarirohia tātou e mau feiā paʻari. Sage tā tātou e parau. E ʻeiaha noa i roto i terā manaʻo tei roto tātou i te paʻari, ʻia faʻatea tātou ia tātou i te hara, se détourner du mal, nous sommes considérés comme des personnes intelligentes. Terā, faʻarirohia ia tātou i te reira taime nā te Atua, e mau taʻata, tā te ʻīrava e parau ra i te ʻite. Terā ʻite, terā ia manaʻo tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane i te pene 17, ʻīrava 3. Jean 17, verset 3. ʻĀreʻa te ora mure ʻore, ʻo te ʻite ia. Hein? Or, la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. Terā, te ʻiteraʻa, te mātauraʻa ia i te Atua. ʻIa mātau anaʻe tātou i te Atua, e faʻatupu mai te Atua i roto ia tātou i terā parau ē, paʻari, maitaʻi, mataʻu, faʻatura, haʻamori i te Atua. E te reira te manaʻo tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mau taeaʻe, mau tuahine ē, te manaʻo e vai ra i roto i tā tātou parau, tē hinaʻaro mai ra te Atua e faʻaʻite ia tātou ē, nā hea. Teie nei, tē hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, e ʻere noa i roto i te, nā hea parau ē, te faʻaruʻeraʻa i te ʻino. Tei roto atoʻa ra terā manaʻo ē, terā ia parau, terā paʻi parau tā Iakobo e parau ra. Te hara, ʻōfatiraʻa ia i te ture. C'est la transgression de la loi. Tōna auraʻa, i roto i te parau te mataʻuraʻa, la crainte du Seigneur, tei roto atoʻa ia tātou i terā manaʻo ē, te auraroraʻa ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. Terā ia parau tā Ietu i faʻahiti i roto i te Ioane, i te pene 14, ʻīrava 15. ʻUa here ʻoe iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu parau. Si tu m'aimes, garde mes commandements. Tōna auraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia harahia, haʻapaʻo i te ture a te Atua. Haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua. Muri mai tātou e tātara ai. Nō te mea i roto i te anotau hopeʻa, e ʻite tātou i ʻō nei, te mea mārōrōhia i roto i te oraraʻa o te Teretitiano, i roto i te anotau hopeʻa, te parau ia o te ture. Tē parau ra te tahi pae ē, ʻua pātitihia te ture, faʻaʻorehia te ture. Tē parau ra rā te Atua ē, ʻaita te ture e faʻaʻorehia. ʻUa haere mai rā te Atua e faʻatiʻa faʻahou ā te ture. Faʻaʻite mai ia tātou ē, tē vai mau ra nei te ture. E te ture, ʻo vai te ture? Te Atua. Nō te mea nā te Atua i pāpaʻi roa te ture i roto i te ʻāʻau o ʻĪteraʻera i terā tau, e tō tātou ʻāʻau i teie mahana. Pāpaʻi ʻōna i niʻa i te papa ʻōfaʻi. E ʻere nā Mōte i pāpaʻi. Nā vai i pāpaʻi? Nā te Atua, nō te mea, ʻua hinaʻaro te Atua e faʻaʻite i te parau o teie nei ao ē, ʻoia te fatu o te ture. E mai te peu e parau tātou ē, ʻaita e faufaʻa faʻahou ā tō te ture, tē parau ra ia tātou ē, ʻaita te Atua e vai faʻahou nei. E taʻa ra ia tātou, te hinaʻaro terā o te ʻenemi. Tē hinaʻaro nei te ʻenemi i parau ia tātou ē, ʻaita e Atua, ʻaita e faufaʻa e haʻamori i te Atua, ʻaita e Atua, ʻo vai te Atua, ʻo vau, ʻo ʻoe, tātou te Atua, terā te fifi. Nō te mea te fifi tā Tātani i faʻatupu i roto i te raʻi, te faʻariroraʻa ia ʻōna iāna e Atua. Mea poietehia ʻōna i te Atua, te fifi ia teie mahana i roto i te oraraʻa. Tē rave nei te taʻata i te tiʻaraʻa o te Atua. E tē ʻite ra tātou ē, tē faʻatura nei te mau terapi, te mau merahi, te mau merahi, te mau, parau paʻi tātou, te mau natura atoʻa i tōna Atua tei poiete iāna. Tae noa atu ia tāua te taʻata i teie nei mahana, māramarama maitaʻi tā tātou parau tōna auraʻa, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i terā parau e te mataʻuraʻa i te Atua, i roto i terā haʻapaʻoraʻa i te ture, e taiʻo mai tātou i te ʻīrava, ē, ʻeiaha paʻi e parau taʻata noa, taiʻo mai rā tātou i te ʻīrava nō te faʻaʻiteraʻa ē, tē hinaʻaro mau ra hoʻi te Atua ʻia haʻapaʻo tātou tōna mau taʻata i tāna ture. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i teie nei, i roto i te Teuteronomi te pene 8 ʻīrava 6. I teie nei, e haʻapaʻo ʻoe i te mau parau a te Atua ra ʻo Iehova, a Iehova, iāna tāna ra ʻēʻa, haereʻa, e ʻia mataʻu hoʻi ʻoe iāna. ʻIa hoʻi anaʻe mai tātou i roto i te parau, nā roto i te reo papaʻā, tē nā ʻō ra ē, tu observes les commandements de l'Éternel ton Dieu. Terā, ʻia hoʻi anaʻe mai tāua nā roto i tō tāua reo, terā ia parau ē, te haʻapaʻoraʻa ia i tāna parau. E haʻapāpū anaʻe tātou i terā manaʻo, tei hea parau, ʻo te ture 10 haore. Tōna auraʻa ʻia mataʻu anaʻe tātou i te Atua, tei roto ia tātou i te auraroraʻa, l'obéissance, te auraroraʻa i te hinaʻaro o te Atua. Tē faʻatupu ra ia tātou i terā parau ē, tē mataʻu nei tātou i te Atua. Nō te pūʻohuraʻa i tā tātou parau mātāmua, e maha manaʻo e vai ra i roto. Te parau te mataʻuraʻa, i roto ia terā manaʻo ē, te faʻaturaraʻa ia i te Atua. I roto i terā faʻaturaraʻa, tē parau mai ra te Atua, ʻua faʻaʻore mai te Atua i tā tātou hara, e au ia tātou ʻia haʻamori i te Atua. E ʻia haʻamori tātou i te Atua, tē parau mai ra i te ʻīrava ia tātou, e haʻapae ia tātou i te ʻino, se détourner du mal. E mea nāfea tātou i te haʻapaeraʻa i te ʻino, te haʻaputuraʻa ia te parau a te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Taramo 119, ʻīrava 11, le psaume 119, verset 11, je serre ta parole dans mon cœur. Tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia ia ʻoe. Tōna auraʻa, riro atu ra ia te parau a te Atua e parau nō tātou. Te parau ia tā Pauro e parau. Riro atu ra te ture ei ʻorometua, e arataʻi i te taʻata i te Mesia ra. Tōna auraʻa, e arataʻi i te ture a te Atua ia tātou i roto i te Atua parau mau. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, tē manaʻo noa nei te taʻata ē, e Atua aroha tō tātou, ʻua oti ia parau, ʻaita. Parau mau e Atua aroha tō tātou, mea pāpū maitaʻi te reira manaʻo. ʻUa moʻehia rā te taʻata i teie mahana i te feruriraʻa ē, e Atua parau-tiʻa tō tātou. C'est un Dieu de justice. E ʻia parau-anaʻe-hia te parau-tiʻa, e haʻavāraʻa ia tō muri. Tā tātou ia tuatāpapa i teie mahana, hiʻo mai tātou i te reira manaʻo. Terā ia, mea nāfea tātou i te haʻamori i te Atua i te anotau hopeʻa, te mataʻuraʻa ia te Atua, te ʻohipa-roa-raʻa ia te hinaʻaro o te Atua i roto i tō tātou mau māfatu. Nuʻu tātou i mua, taiʻo mai ia tātou i roto i tā tātou ʻApotarupo i te pene 14, Apocalypse chapitre 14, taiʻo faʻahou mai ia tātou i te reira ʻīrava nā tātou. Nō reira, i te ʻīrava 7, faʻaea noa tātou i roto i te ʻīrava 7, ā? Voilà. ʻApotarupo i te pene 14, ʻīrava 7. Te piti o te taʻo parau tā hinaʻaro ra ʻia tuatāpapa mai tātou. Te taʻo parau mātāmua, tā tātou e parau hora e ʻāruʻe ra ē, terā ia nā mataʻuraʻa i te Atua. Te piti, terā ia parau ē, faʻahanahana atu iāna. Ā? Faʻahanahana atu iāna. Tōna auraʻa, donnez-lui gloire. E ui vau ia tātou ē, mea nāfea tātou i te faʻahanahana i te Atua i teie anotau? Mea nāfea te taʻata i teie mahana ʻia faʻahanahana i tōna Atua? ʻĀ ra, vaiiho ia tātou nā te parau a te Atua e arataʻi maitaʻi ia tātou, ā? Teie nei, te faʻahanahanaraʻa i te Atua, i roto ia terā manaʻo ē, la glorification, i roto i terā manaʻo ē, terā ia tiʻaturiraʻa tō tātou, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. E ʻere ānei, ʻia hoʻi anaʻe mai tō tātou Fatu Ietu Metia, tei roto ia tātou i te ʻārueraʻa, te faʻahanahanaraʻa i te Atua, tōna auraʻa, mea pāpū, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia. Tāʻu e tātara iho nei ia tātou i te ʻōmuaraʻa o te manaʻo. Ē? ʻEvaneria mure ʻore, i te pororaʻa ia i te ʻevaneria mure ʻore. Te ʻevaneria mure ʻore, tā tātou e parau ra ē, te pohe o tō tātou Fatu Ietu Metia, ʻua tiʻa faʻahou mai tō tātou Fatu Ietu Metia, teie mahana ʻua riro ʻoia e ārai, il est notre médiateur dans le lieu très saint du sanctuaire, e ārai ʻoia nō tātou. E tē tīaʻi nei tātou i te parau nō tōna hoʻiraʻa mai. Te parau te faʻahanahanaraʻa i te Atua, mea nāfea tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua, tei roto ia terā tiʻaturiraʻa ē, Jésus revient. E hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Te mea ia tāʻu hinaʻaro ra e parau ia tātou ē, terā te parau ʻāpī nō tāua i teie mahana. ʻUa ʻite ānei tāua ē, e hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia? E hoʻi mai ʻoia i roto i te parau o tō tātou Atua. Mai te peu ē, e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia, terā ia manaʻo tā tātou i paraparau i roto i te mau mahana i maʻiri aʻe nei, ʻeiaha ia tātou e faʻaineine ia tātou, ʻia ineine rā tātou i roto i te mau taime manaʻo-ʻore-hia. E, nō te mea te vāhi fifi, tē ui ra paʻi Ietu, te mau pipi ia Ietu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou i te mahana o taua mau mea. Tē parau ra Ietu, ʻāreʻa te reira mahana ra, ʻore roa te taʻata i ʻite. ʻEita atoʻa te mau merahi i ʻite. ʻAita atoʻa Ietu i ʻite, ʻo vai ra, tō tātou Metua anaʻe ra, i te ao ra. ʻUa hōroʻa mai rā Ietu i te mau tāpaʻo. Tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, ʻia ʻite tātou i taua mau mea ra, nāna tō tātou mata i niʻa i te raʻi. Tē fātata mai ra. E aha te mau mea tā tātou i ʻite ra i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa? E aha? Te mau tāpaʻo terā. E aha te mau tāpaʻo? Mea rahi te mau mea tā tātou i ʻite ra. Teie mahana, e aha te mea tā te taʻata e autā nei i teie mahana? Te moni ia o te oraraʻa o te taʻata i teie mahana. ʻAita ānei Ietu i parau i te reira parau? ʻOia, la crise économique. Te fifi i roto i te oraraʻa ʻimiraʻa faufaʻa. E ʻere noa Tahiti teie e fifi nei, tō te ao atoʻa teie e fifi nei i roto i te oraraʻa faufaʻa. Te tahi terā o te mau tāpaʻo nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, les amis, mau hoa here, ʻeiaha tātou e haʻamāuʻa faʻahou i tō tātou oraraʻa, te oraraʻa i tō tātou oraraʻa, ʻaita te Atua. Nei, i roto i terā manaʻo ē, haʻapāpū ē, tē tīaʻi nei, tē faʻahanahana nei tātou i te Atua, nō te mea tē tiʻaturi nei tātou ē, e hoʻi mai Ietu, e tē vai ra te tahi ʻīrava haʻapāpūraʻa ia tātou, e hoʻi ia tātou i roto i te Itaia, Itaia ʻua faʻahiti atoʻa Itaia terā parau ē, te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia. Tē taʻa ra ia tātou i te Faufaʻa Tahito, ʻua parauhia e haere mai Ietu, ʻua haere mai Ietu, e hoʻi faʻahou mai Ietu. Tōna auraʻa, ʻua faʻarātea te mau perofeta ia tātou i teie mahana ē, e hoʻi mai Ietu, e roto i te Itaia, tāʻu ia hinaʻaro nei e faʻaitoito ia tātou, e taiʻo mai tātou i te reira ʻīrava, Itaia te pene 59. Ésaïe 59, hein? 59, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 19, e te ʻīrava 20, le verset 19 et le verset 20. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa. E tō te pae i te toʻoʻa o te rā ra, e mataʻu mai ia i te iʻoa o Iehova, e tō te hitiʻa o te rā ra i tōna ra hanahana, ʻia horopūai noa mai te ʻenemi mai te pape puʻe ra, nā te Vārua o Iehova e faʻatiʻa i te tahi revaraʻa iāna, e tae mai hoʻi te Faʻaora i Tiona. Tē taʻa ra ia tātou, e tae mai hoʻi te Faʻaora i Tiona. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te hitiʻa o te rā. Te reira te mahana e hoʻi mai, e reva mai ē. ʻIa hoʻi mai tō tātou Fatu Ietu Metia, tē parau ra te mau ʻīrava, tā tātou mau ʻīrava, teie ʻīrava, e hoʻi mai Ietu nā roto i te hitiʻa o te rā. Te parau ia terā o te hoʻiraʻa mai o Ietu Metia, e i roto i te ʻīrava 20, tē haʻapāpū ra ʻo Ietu, ʻo Itaia ē, e tae mai hoʻi te Faʻaora i Tiona. ʻIa parau-anaʻe-hia ʻo Tiona, e ʻāmuiraʻa rā, e ʻāmuiraʻa teie nō te mau pupu taʻata o te Atua, tē tīaʻi nei te parau o tōna Faʻaora. Tiona i teie mahana, ʻo tātou ia i teie mahana. Terā ia mau ʻĪteraʻera i te pae vārua, e mea rahi te mau tamariʻi a te Atua e vai nei i roto i te parau o teie nei ao. e tē tīaʻi nei rātou i te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu Ietu Metia. Tā te ʻīrava e parau ra ia tātou, i te feiā e fāriu ʻē i te ʻino i roto ia Iatopa ra, tē parau mai ra Iehova, tōna auraʻa faʻaruʻe i te ʻino, faut se convertir du péché, ʻeiaha tātou e pārahi noa i roto i te hara. Car le salaire du péché, c'est la mort. Te utuʻa o te hara ra ʻo te pohe. Roma i te pene 6, ʻīrava 23. I te piʻi mai ra te Atua ia tātou, nō te mea, tē hoʻi mai ra Ietu, ʻia ineine ia tātou. Nā hea tātou i te ineine, tē parau ra te mataʻu ē, te haʻapaeraʻa ia i te ʻino, te fāriu ʻē raʻa ia tātou i te ʻino, e hoʻi te Atua, te haʻaputuraʻa i tāna parau i roto i tō tātou mau māfatu, te oraraʻa i roto i te Atua, te oraraʻa o Iopa. Ineine, terā mau taeaʻe mau tuahine, tōna auraʻa faʻafāriuhia mai tātou i tō tātou mau ʻino. Nō reira Ietu e parau ia Nikotemo, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau faʻahou, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia. Teie fānauraʻa i ʻō nei, tē vai ra terā fānauraʻa i te pae tino, tē vai atoʻa ra terā fānauraʻa i te pae vārua. E te fānauraʻa o te pae vārua, terā ia parau tā Pauro e faʻahiti i roto i te Korinetia 2 i te pene 5, ʻīrava 17, ʻua ō anaʻe te taʻata i roto i te Metia ra, ʻua riro ia i te taʻata ʻāpī. ʻIa fāriʻi tātou ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo oti. Pāpetito ai tātou, tē haʻapāpū nei tātou i te parau tā Ietu i parau, e rave ʻoutou i te mau mea o tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, te fānauraʻa. Te piti o te fānauraʻa, pāpetitoraʻa o te Vārua Maitaʻi, e nā te Vārua Maitaʻi e tauturu ia tātou i te haʻapaeraʻa i te ʻino. Se détourner du mal, la conversion de nos péchés, tauihia tātou i tā tātou mau hara, e te reira tā te Atua e hinaʻaro ra, e aha, nō tātou. Hiʻo na tātou i te oraraʻa o Ietu. E hoʻi mai tātou i roto i te Ioane. Ioane i te pene 17, Jean chapitre 17. Ioane i te pene 17, ʻīrava 4. Jean 17, verset 4. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 4. Teie hoʻi te ora mure ʻore, ʻia ʻite ia ʻoe i te Atua mau ra, e ia Ietu, te Metia i tā ʻoe i tono mai. ʻĪrava 3, te ʻīrava 4. ʻUa haʻamaitaʻi au ia ʻoe i te ao nei. ʻUa oti iāʻu i te ʻohipa tā ʻoe i hō mai nōʻu e rave nei. Tē taʻa ra ia tātou ē, mea nāfea Ietu i te faʻahanahanaraʻa i tō tātou Metua i te ao ra. ʻIa taiʻo tātou i roto i te ʻīrava nā roto i te reo papaʻā. Jean 17, verset 4. Je t'ai glorifié sur la terre. Mea nāfea Ietu i te faʻahanahanaraʻa i te Atua i roto i te parau o tōna oraraʻa. J'ai achevé l'œuvre. Tōna auraʻa, ʻua rave Ietu i te ʻohipa tā te Atua i faʻaue iāna, e aha taua ʻohipa ra. Te ʻohipa ia tā tātou e rave nei i teie mahana. Te ʻohipa ia tā te pū haʻapurororaʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa e rave nei i te mau mahana atoʻa. Tōna auraʻa, te faʻaʻiteraʻa ia i teie ʻevaneria, te pororaʻa ia i teie nei ʻevaneria, te faʻaʻiteraʻa i te aroha o te Atua, terā tā Ietu i rave. ʻUa haere mai Ietu e faʻahanahana i te iʻoa o tō tātou Metua i te ao ra. Haʻamanaʻo na tātou i te hōʻē taime, haere Ietu e tōna mau metua i Ierutarema nō te ʻōroʻa Pāta, moʻehia atu e Ietu. Hoʻi mai nei te mau metua, tē ʻite ra ia Ietu, te tāuʻaparauraʻa i teie mau taʻata paʻari, e mau taote o te ture, i roto i terā fāito 12 matahiti, teie te tamariʻi haʻapiʻi nei te taʻata paʻari māramarama, pāinu roa rātou. Ui atu ra ʻo Maria ia Ietu ē, mea nāfea hoʻi, e aha tā Ietu i parau. ʻUa haere mai au nō te faʻahanahana, nō te faʻatupuraʻa ia i te hinaʻaro o tōʻu Metua i te ao ra. E aha te reira hinaʻaro tā Ietu i rave? ʻUa faʻaʻite ʻōna i teie ʻevaneria. ʻUa poro ʻōna i teie parau. Tōna auraʻa, eʻita te ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu e nehenehe e ʻore e faʻaʻite, faʻaʻore mai ʻoutou i tāʻu hara. Mau manihini. E ʻere nō roto i te ʻĒtārētia. Terā rā tē hinaʻaro ra vau e parau ia tātou i te fā o te ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu, tono mai te Atua iāna i roto i teie nei ao, nō te faʻaʻiteraʻa ia i te ʻevaneria mure ʻore. ʻEiaha tōʻu hinaʻaro, ʻeiaha te hinaʻaro o te taʻata, te hinaʻaro rā o te Atua, te reira tāna fā. E tē faʻaʻite nei te ʻĒtārētia i te hinaʻaro o te Atua. Te ʻohipa ia o tā Ietu i rave. Mea nāfea tātou i te faʻahanahana i te Atua nā roto i tō tātou oraraʻa, nā roto i te raveraʻa i tāna ʻohipa. I parau ai Ietu i roto i te Mataio te pene 28 ē, haere ʻoutou nā te mau fenua atoʻa, ʻīrava 20, tē piʻi iho ʻo Ietu ia tātou, tē taime tātou ʻa poro ai i te ʻevaneria, tē faʻahanahana ra ia tātou i te Atua. Terā, tē faʻahanahana ra ia tātou i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. Nā roto ia i te raveraʻa i tāna ʻohipa. E nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, ʻia hoʻi tātou i roto i te Torinetia 1, 1 Corinthiens chapitre 6, Torinetia 1 i te pene 6, ʻīrava 20, le verset 20, tē nā ʻō ra tā tātou parau ē, ʻua tauihia hoʻi ʻoutou i te taui, i teie nei, e haʻamaitaʻi i te Atua, i tō ʻoutou tino, e tō ʻoutou vārua, nā te Atua ra, vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartient à Dieu. Tōna auraʻa, te taime tātou hōroʻa i tō tātou taʻatoʻaraʻa nō Ietu, e ʻite e tātou ē, e ʻere tātou i te fatu faʻahou ā nō tātou. Te Atua rā te fatu o tō tātou oraraʻa. Mea nāfea tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana, e parau ra, te parau, ʻua parau na vau ē, nā roto ia i te faʻatupuraʻa, i te pororaʻa i te ʻevaneria, e te parau atoʻa ra Ietu ē ia tātou ē, nā roto atoʻa i tō tātou mau huru. E ʻere ānei? ʻO reira Ietu e parau ai i roto i te Mataio i te pene 5, ʻoutou te māramarama o teie nei ao, ʻoutou te miti o teie nei ao. Terā paʻi, e aʻoraʻa tā Ietu i niʻa i te mouʻa, te béatitude, la béatitude, e ao, e ao, e ao. E aha te reira huru? Te huru terā o te hōʻē taʻata tē fāriʻi ia Ietu, tauihia tōna oraraʻa. Tauihia tōna oraraʻa. E ʻia tauihia tātou e Ietu i roto i tō tātou oraraʻa te pae vārua, e aha te ʻohipa o tē tupu, mau taeaʻe, mau tuahine? I reira Ietu e parau ai ia tātou ē, ʻoutou te miti, ʻoutou te māramarama o teie nei ao. Mea faʻahiahia i tā tātou parau. Tōna auraʻa, i mua i te mau ʻētene, ē? ʻIa taiʻo anaʻe tātou te tahi atoʻa ʻīrava, tei roto paha te manaʻo, tei roto o te Petero, taiʻo tātou i roto i te Petero 1 i te pene 2. Petero 1 i te pene 2, ʻīrava 12, le verset 12. ʻIa maitaʻi tā ʻoutou parau i rotopū i te mau ʻētene. Terā, tē taʻa ra ia tātou que ayez au milieu des païens une bonne conduite. Tō tātou huru. Te reira te mea e tītauhia ra. Nō reira, i roto paʻi te taime e hoʻi mai ai Ietu, i roto i te Mataio te pene 25. E parau ra paʻi Ietu ē, haere ʻē atu ʻoutou, ʻaore au i ʻite ʻo vai ra ʻoutou. E hōʻē ra te Fatu, i poro na hoʻi mātou i tā ʻoe parau? I rave hoʻi nei mātou, i faʻaora hoʻi nei mātou i te mau feiā maʻimaʻi. Nō te aha Ietu i parau ʻaore au i ʻite ʻo vai ra ʻoutou? Tō tātou ia mau huru, tā tātou e parau sale caractère. I te parau mau ē, ʻia taui anaʻe te Vārua Maitaʻi ia tātou, e tauihia tō tātou huru. Terā rā, ʻaroraʻa terā, nō reira Pauro e parau i roto i te Roma i te pene 7. Tē hinaʻaro nei au i te rave i te maitaʻi, ʻo te ʻino rā. I te pae hopeʻa tē parau ra Pauro ē, i roto i te Firipi i te pene 4, ʻīrava 12. Je puis tout par celui qui me fortifie. E tiʻa iāʻu i te mau mea atoʻa i te Metia ʻo tē tauturu. Tōna auraʻa, i roto i terā ʻaroraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, e au te Metia i roto i tō tātou oraraʻa. E au te Metia, e au ia tātou ʻia pāpetitohia i te mau mahana atoʻa o tō tātou oraraʻa. E ʻia pārahi anaʻe Ietu i roto i tō tātou oraraʻa. Tē parau ra Pauro i roto i te Torinetia. Taiʻo tātou i te reira i roto i te Torinetia 2, 2 Corinthiens au chapitre 3, Torinetia 2 i te pene 3, ʻīrava 18, le verset 18. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava 18 ē, tē hiʻo atoʻa nei tātou i te maitaʻi o te Fatu mai te mata pāruru ʻore ra, mai te mea tei roto i te hiʻo ra, tē faʻahuru-ʻē-hia nei tātou ei hōhoʻa hōʻē, mai te maitaʻi hōʻē, e tae noa atu i te maitaʻi i te Vārua o te Fatu ra. Mea au roa nāʻu terā ʻīrava. Nous tous qui, le visage découvert, contemplons comme dans un miroir la gloire du Seigneur. ʻUa ʻite tātou, ʻia ara anaʻe mai tātou i te poʻipoʻi, e haere tātou i te vāhi haumutiraʻa, te fare pope. Haere tātou e hiʻo i roto i te hiʻo ē, ʻaita ānei vare mata i niʻa i tō tātou mata. Tōna auraʻa e tāmā, horoi tō tātou mau mata, tō tātou hōhoʻa. ʻIa hiʻo tātou i roto i te hiʻo, e faʻahoʻi mai te hiʻo i terā hōhoʻa o tātou. Tōna auraʻa, terā ia manaʻo ē, hau ā tō tātou hiʻoraʻa ia Ietu, e hiʻo nō tātou, taui Ietu ia tātou. Tōna auraʻa nāfea ia tātou ʻia tauihia? Tē parau ra i te ʻīrava ē, ʻia hiʻo tāmau tātou ia Ietu. Pinepine tātou i te hiʻoraʻa ia Ietu nā roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, tauihia tātou. E ʻia taui-anaʻe-hia tātou, tē parau ra tā tātou ʻīrava, e tauihia tātou i roto i terā manaʻo ē, nō te faʻahanahana i te Atua. Tōna auraʻa, plus on contemple l'image du Christ, la gloire du Seigneur. Taui. Tauihia tātou. Tāʻu ia faʻaitoitoraʻa nō tātou. Mea nā ʻō tātou i te faʻahanahanaraʻa i te Atua. Nā roto i te hōroʻaraʻa i te hōʻē taime, Taiʻo i te parau a te Atua. Tuatāpapa i te parau a te Atua. E ora i roto i te hōʻē oraraʻa pure. Hou tātou e ora i te reira mau maitaʻi, tauihia tātou i te mau mahana atoʻa. Faʻaʻite mai te Atua iāʻu. ʻAi, Paul, tē vai ra terā fifi i niʻa iho iā ʻoe. Tē hinaʻaro e tope au. Fāriʻi ʻia tope i te Atua. ʻIa tope anaʻe te Atua te vāhi ʻoaʻoa, eʻita ʻōna e tāpū noa, e rapaʻau atoʻa rā te Atua. E ʻia rapaʻau te Atua, maitaʻi tātou. C'est pour notre bien. Un mal pour un bien. ʻOia, tē vai ra paʻi terā vahine i tō mātou fenua nō Mataʻere, e parau paʻi ʻōna, mea pinepine paʻi ʻōna e parau iāʻu ē, ʻorometua, péché mignon. Tē vai atoʻa ra i terā hōhoʻa péché. ʻAita. ʻAita e péché mignon, e hara, e hara. Terā rā e faʻautaraihia, tāpūhia te reira mau hara, nō te mea e faʻatupu te reira mau hara i te fifi i tō tātou oraraʻa, ʻia hoʻi mai Ietu, ʻaita tātou e ineine. ʻAita tātou e ineine. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, te faʻaitoitoraʻa ia nāʻu, hoʻi mai tātou i roto i tā tātou parau, nō te mea mea poto roa tō tātou taime, haere ia tātou i roto i te toru o te manaʻo, hoʻi faʻahou ā tātou i roto i te ʻApotarupo i te pene 14, Apocalypse chapitre 14. ʻApotarupo i te pene 14, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 7, ā? 14, ʻīrava 7, tē parau ra tātou i te parau te mataʻu, te faʻahanahanaraʻa i te Atua, e aha te ʻīrava i muri mai? Terā ia parau ē, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna, car l'heure de son jugement est arrivée. ʻAore terā parau, ʻua tuatāpapa na tātou i terā parau i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, ā. E ui vau ia tātou i te hōʻē uiraʻa ʻo tē uihia na iāʻu ia tātou ē, e aha paʻi te fā? Alors, nā hea tātou i te parau? E aha paʻi la base du jugement de Dieu? E aha te fā o te haʻavāraʻa a te Atua? Mea nā hea te Atua e haʻavā ia tātou? Tāna ia ture. Tāna ia ture. Mau taeaʻe, mau tuahine, peʻapeʻa vau i te parau ia tātou, mea terā. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te Tohereta, hoʻi roa tātou Ecclésiaste, ā? Tohereta, Faufaʻa Tahito. Taiʻo mai tātou i roto i te Tohereta, Tohereta i te pene 12, taiʻo mai tātou i te ʻīrava 15, i te ʻīrava 16. ʻAita, nā roto i te reo Tahiti, ʻaita e 15, e 16, nā roto i te reo Farāni ʻoia, taiʻo atu ra vau nō tātou. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 13 ē, e faʻaroʻo na ʻoutou i te faʻaotiraʻa o taua mau parau nei. ʻO te Atua tē mataʻu atu, e haʻapaʻo hoʻi i tāna parau. ʻO te taʻata atoʻa e ʻati noa aʻe, ā? Terā, crains Dieu et observe ses commandements. Muri mai, e hōpoi atoʻa te Atua i te mau parau atoʻa i te haʻavāraʻa, e te mau mea moʻe atoʻa, te maitaʻi e te ʻino, i mua i te haʻavāraʻa. Teie nei, haʻapaʻo ra tātou i te ture a te Atua, nō reira vau e parau ē, terā te puna o te haʻavāraʻa, te niu, terā te, ʻeiaha te puna, te niu, terā te niu o te haʻavāraʻa a te Atua, tāna ture. E haʻapaʻo tātou i tāna ture, tei roto ia tātou i te aha? Nō te mea, e au tātou ʻia māramarama i te matahiti 1844, ʻua ō tātou i roto i te tau o te haʻavāraʻa, le jugement investigatif, te haʻavāraʻa hiʻopoʻaraʻa, tei roto tātou i te reira haʻavāraʻa. E, ʻia taiʻo tātou i roto i te Exodo, te tahi atoʻa ʻīrava tā hinaʻaro ra nō tātou i roto i te Exodo. Exodo i te pene 32, ā, le verset 32, chapitre 32, pardon, verset 32, ʻīrava 32 e te ʻīrava 33. Tē taiʻo ra vau nō tātou, te ʻīrava 32, tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, e teie nei, ʻia tiʻa iā ʻoe i te faʻaʻore mai i tā rātou hara. E ʻore rā, teie tāʻu parau iā ʻoe, ʻo tōʻu ra iʻoa, e parai atu i roto i te puta i pāpaʻihia e ʻoe ra. Tē taʻa ra ia tātou Mōte, teie e pure ārai nei, tāparu nei te Atua, nō te mea tō Mōte hoʻiraʻa mai, tē ʻupa ra ʻo ʻĪteraʻera, tē haʻamori ra ʻo ʻĪteraʻera i te ʻītoro, peʻapeʻa roa aʻera Mōte. Parau ihora Mōte i te Atua, te Atua, tātara ʻoe tōʻu iʻoa mai roto mai te puta ora, tō rātou ra, tāpeʻa noa ʻoe. E aha tā te Atua e parau i te ʻīrava 33, ʻua parau mai ra Iehova ia Mōte. ʻO tei harahia iāʻu nei, ʻo tāʻu ia e parai, i roto i tāʻu nei puta, tē taʻa ra ia tātou ē, te hara, te ʻōfatiraʻa ia i te ture. E ʻia ʻōfati tātou i te hinaʻaro o te Atua, ʻua hara tātou. E ʻia pārahi tātou i roto i te hara, tē parau ra te ʻīrava ē, e tūmā te Atua i tō tātou mau iʻoa i roto i te puta ora. Hinaʻaro ra vau e parau ia tātou ē, ʻua ʻite ānei ʻoutou ē, ʻua nanaʻohia tō tātou mau iʻoa i roto i te ʻapu rima o Ietu Metia i niʻa i te tātauro? ʻUa nanaʻohia. Pauroa tō tātou mau ʻoe e ora nei i roto i teie nei ao, pātitihia tō tātou Fatu nō tātou. Terā rā, nehenehe tātou e ʻere i te ora mure ʻore, nā roto ia tā tātou faʻaotiraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te hōʻē faʻaotiraʻa i roto ia tātou, le libre choix de choisir. Māʻiti tātou i te mea tā tātou e hinaʻaro, tē parau ra rā te Atua ē, ʻua tuʻu vau i mua iā ʻoe te maitaʻi e te ʻino, te pohe e te ora, māʻiti rā i te ora. Te hinaʻaro ia o te Atua. Mea nāfea tātou i te māʻitiraʻa i te ora? Te haʻapaʻoraʻa ia tātou i te hinaʻaro o te Atua. Tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia. Nō reira, mai te peu e pārahi noa tātou i roto i te hara, e pārahi, ʻaita atoʻa e rāveʻa faʻahou tā Ietu. Nō te mea rā hoʻi ʻua tāmā Ietu i tā tātou hara, e hinaʻaro Ietu e pārahi tātou i roto i te Atua. Tei roto ia tā ʻoe māʻitiraʻa i teie mahana. Tei roto ia tāʻu māʻitiraʻa i teie mahana. E taʻa ra ia tātou i roto i tā tātou parau i teie mahana. Nō reira, mea faʻahiahia roa tā tātou parau i teie mahana, nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou. E haere tātou i te manaʻo hopeʻa, nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, tei roto ia te ʻApotarupo i te pene 14, ē? Pene 14, faʻahope roa tātou i terā taʻo hopeʻa, mea faʻahiahia roa nō tātou ʻia māramarama. Mataʻu i te Atua, faʻahanahana iāna, ʻua tae te ora faʻautuʻaraʻa nāna, e aha tā te ʻīrava hopeʻa e parau ra, te manaʻo hopeʻa o te ʻīrava e parau ra, tē parau ra te ʻīrava ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra ē, haʻamori ʻoutou iāna, tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Tōna auraʻa, tē faʻaue mai ra te Atua ia tātou, ia mātou, ʻia parau i te mau taʻata atoʻa i teie mahana ē, haʻamori i te Atua tei poiete i teie ao tō tātou, te Fatu o te mau mea atoʻa, te reira te piʻiraʻa hopeʻa i roto i te anotau hopeʻa, qui adorer, ʻo vai tā tātou e haʻamori i te anotau hopeʻa? Haʻamori ānei tātou i te Atua poiete, ou la créature, ʻaore rā, terā mea poietehia mai te Atua? Te hinaʻaro te Atua, haʻamori tātou iāna. Hinaʻaro roa e parau ia tātou. ʻIa hoʻi anaʻe tātou i roto i te ʻāʻamu o teie nei ao. Matahiti 1844, 1844. 15 ans après, 15 matahiti i muri mai, ʻua tupu te tahi haʻapiʻiraʻa, haʻapiʻihia ra i te tahi taʻata tuiroʻo i teie mahana, haʻapiʻihia ra i roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa, te parau ia nō Charles Darwin. Te haʻapiʻiraʻa a Charles Darwin, terā ia parau ē sur la théorie de l'évolution. Te parauraʻa ē, nō roto mai te taʻata i te ʻūrī taʻata, nō roto mai te hōʻē pāʻinaraʻa, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra te ʻenemi i teie mahana, te parauraʻa ē, e ʻere nā te Atua e hāmani ia tātou, nō roto mai ra, hinaʻaro ra rāua e parau ia tātou ē, iāʻu iho nei, e ʻere au nō roto mai te ʻūrī taʻata, nō roto mai rā vau i te rima o te Atua. E tē tiʻaturi nei au ē, pauroa tātou e māramarama ē, mea poietehia mai tātou i te Atua. E ʻere tātou mai roto mai i te hōʻē évolution, te hōʻē faʻanahoraʻa, e parauhia ra te Big Bang. Non, non, non. Haʻapiʻiraʻa terā nā Tātane, faʻaturoriraʻa i te feruriraʻa o te mau tamariʻi i teie mahana. Tē peʻapeʻa nei ā. Tē peʻapeʻa nei. Taʻa ra ia tātou i te ʻenemi, faʻaturori ra te ʻenemi i te feruriraʻa o te taʻata, te parauraʻa ē, ʻaita e Atua, tē piʻi mai ra hoʻi te Atua tei poiete ia tātou ē, haʻamori iāna. 1844, 15 ans après, 15 matahiti, tōna auraʻa i te matahiti 1859, 1859, tae mai nei terā haʻapiʻiraʻa i roto i tō tātou ao, te haʻapiʻihia e Darwin ē, l'évolution, la théorie de l'évolution. Nō roto mai tātou i te ʻūrī taʻata, nō roto mai teie nei te hōʻē pāʻinaraʻa, e ʻere nā te Atua e poiete i tō tātou ao. E ʻere. Terā ia haʻapiʻiraʻa e haʻapiʻihia ra, ʻaita tātou e rave mai terā haʻapiʻiraʻa, terā mea faufaʻa roa, terā paʻi te uiraʻa e parauhia ra, d'où venons-nous, nō hea mai tātou? Nō hea mai tātou? Nō roto mai tātou i te poieteraʻa a tō tātou Metua i te ao ra, te Atua mana hope. Terā te parau nō tātou, te haʻapotoraʻa i tō tātou manaʻo. E tē ʻimi nei te mau taʻata i teie mahana, te ʻenemi i teie mahana, faʻaturori i te manaʻo o te taʻata ē, ʻaita e Atua, ʻo ʻoe noa hoʻi tō ʻoe Atua, haʻamori ʻoe iā ʻoe, te haʻapiʻiraʻa terā a Tātane. Tē parau mai ra rā te ʻīrava ia tātou ē, haʻamori i te Atua. Teie nei, e ui vau ia tātou, mea nāfea tātou i te haʻamori i te Atua i te anotau hopeʻa? Tē parau ra tātou i te parau nō te ture a te Atua. I roto i te ture a te Atua e maha, tōʻu ʻatiraʻa i roto i te Atua, te ono, tōʻu ia ʻatiraʻa i tōʻu taʻata tupu. Terā i roto i te Atua, tē parau ra te Atua, haʻamanaʻo i te mahana tāpati ʻia haʻamoʻahia ia. Tōna auraʻa, te haʻamoriraʻa i te Atua i te anotau hopeʻa, nā roto ia te mahana haʻamoriraʻa. Tē parauhia, te tāpati a te Atua. ʻAita atu e piti noa pupu taʻata. E ʻere maha, e ʻere pae, e ʻere tauatini, e piti noa. Te taʻata ʻo tē haʻapaʻo i te hinaʻaro o te Atua, Taʻata ʻo tē haʻapaʻo i tōna hinaʻaro. Te haʻapiʻiraʻa i ʻō nei nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou, tē piʻi nei te merahi ia tāua i teie mahana, tē piʻi nei te Atua ia tāua i teie mahana, e taua mau merahi ra, tē parau ra ia tātou ē te mau taʻata ra, mai te pū haʻapūrororaʻa, te reo te tiʻaturiraʻa. Faʻaʻohipahia nō te hanahana o te Atua, faʻaʻiteraʻa i teie parau mau. E aha te reira parau, mataʻu i te Atua, faʻahanahana i te Atua, ʻua tae hoʻi te ora faʻautuʻaraʻa, haʻamori i te Atua. Mea nāfea tātou i te haʻamori i te Atua i teie mahana, te ʻiteraʻa ē nā te Atua e haʻamori ia tātou, nā te Atua e poiete ia tātou. Hinaʻaro ra vau e taiʻo i te tahi parau. Parau, nā teie parau paʻi tātou e maraʻa mau ʻaivānaʻa anaʻe terā nō te évolution, hein? Tē vai ra ʻo Charles Darwin, tē vai ra terā Roger du Pasquier, tē vai ra Lord Kelvin, tē vai ra Robert Boyle, tē vai ra te hōʻē taʻata tē parau i te parau Arnold Lunn. Tē parau ra paʻi Arnold Lunn, l'ultime explication de tout ce qui existe est Dieu. Tōna auraʻa i te pae hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa, ʻua ʻite ʻōna i te mau mea e vai nei i roto i tō tātou nei oraraʻa, e ʻere nei roto mai te hōʻē pāʻinaraʻa, tē parau ra Arnold Lunn ē, tē vai ra te tahi Atua tei poiete iāna. E taʻa ra, Charles Darwin atoʻa, i te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, tē nā ʻō ra paʻi ʻōna ē, terā ia parau nō te mata, hein? L'évolution de l'œil, hiʻopoʻaraʻahia te mata, nā ʻō ra ʻo Darwin ē, c'est impossible, mai roto mai ʻōna i te hōʻē évolution. Tē vai ra rā te tahi mana tei poiete iāna. I te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, tē parau ra ʻōna ē tāna mau haʻapiʻiraʻa, mea faufaʻa ʻore. ʻUa ʻite ʻōna ē, i te pae hopeʻa o tōna oraraʻa, tē vai ra te tahi mana tei poiete ia tātou, e te mau ʻī atoʻa o teie nei ao. Nō reira, terā ia te mau taeaʻe, mau tuahine, tā tātou haʻapiʻiraʻa, hein? Faʻaitoitoraʻa ia tātou, nō te ʻiteraʻa ia tātou ē, terā te parau hopeʻa tā tātou e riro i te faʻaʻite i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, Taufiti, māua vau iho nei, hinaʻaro nei māua e parau ia ʻoutou e māuruuru maitaʻi, tō tātou faʻaroʻo māiteraʻa mai tā tātou faʻanahoraʻa i teie nei avatea nei, e tē tiʻaturi nei māua ē nā te Atua tātou e tauturu, i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Nō reira, ʻaita atu e hoa ia parau tā māua e nehenehe e parau atu ia ʻoutou, ʻia maitaʻi tātou, i roto i te toʻa o teie nei mahana, ʻia tiʻa mai ā te Atua ia tātou, e mai te peu ē i teie hepetoma i mua nei ia tātou, e tiʻa faʻahou ia tātou i te fārerei, māuruuru faʻahou ia i te Atua, nō te tahi ia pūʻoiraʻa parau nō tātou, tōna auraʻa, te piti o tā tātou tumu parau nō teie hepetoma i mua nei, te piti o te merahi, tā tātou i te riro i te tuatāpapa. Nō reira, haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, ʻia maitaʻi tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie avatea. E tē hinaʻaro nei māua i te parauraʻa ia ʻoutou ē, on vous aime, ʻua here mātou ia ʻoutou, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Pārahi tātou i roto i te pure. Te Atua maitaʻi, ʻo te Fatu o teie parau tā mātou i tuatāpapa iho nei, taiʻo iho nei, tā mātou e ʻoaʻoa nei, tā mātou e haʻamāuruuru nei ia ʻoe. ʻAita ʻoe e vaiiho mai ia mātou i roto i te ʻoreraʻa o teie mau parau. ʻUa nehenehe rā ʻoe ʻia tūrama ia mātou i teie parau tā ʻoe e hinaʻaro ra. ʻUa vaiihohia te tahi parau maitaʻi, nā ʻoe te Atua e faʻatupu, nā ʻoe e pīpī i te reira i roto i te mau vārua taʻata atoʻa tei faʻaroʻo i teie parau, ʻia nehenehe rātou ʻia fāriʻi ia ʻoe, ʻo ʻoe te Atua tei here, e te ʻōpuaraʻa tā ʻoe e hinaʻaro ra nō mātou atoʻa. Nō reira, mau ia mātou i roto i terā rima maitaʻi nō ʻoe i te roaraʻa o teie nei mahana, faʻatomo ia mātou i roto i te hōʻē ruʻi ʻāpī, hōroʻa mai ia mātou i tā ʻoutou hau. Nō reira, nā ʻoe ā e tiʻa ia mātou, tae noa atu i te mahana haʻafārerei faʻahou ai ʻoe ia tātou, nō te tahi atu mau parau maitaʻi nō mātou. Tā mātou pure e te Atua, nō rātou i roto i te peʻapeʻa. Faʻaruʻe mai ānei te tahi, i roto i te maʻi, i roto i te fifi o te oraraʻa e te Atua. ʻAita paha te Atua e māʻa i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, i roto i te oraraʻa o tō ʻutuāfare. Te Atua, e tono ʻoe i te mau merahi, haere fārerei i terā mau taʻata. Tauturu ra ia rātou i roto i tō rātou mau ʻere. Te reira tā ʻoe e hinaʻaro, nā ʻoe atoʻa rā rātou e tauturu haʻamaitaʻi, tāmahanahana i roto i tō rātou mau ʻati, tō mātou mau fifi atoʻa. ʻIa riro ā tō mātou mau māfatu nō ʻoe e te Atua, haʻapiʻi ā ʻoe e te Atua ia mātou nā hea mātou i te faʻaau i tō mātou haereʻa, ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro. I roto i te iʻoa maitaʻi roa nō terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.